Laithai ni, April 17. Tuni a ding Timote nihna a lian 4, a neu 6 pan 8. Kidemna hoihtak ka pang khin hi. Taina lampi a mong dong ka tun hi. Upna kikemcing khin hi. Timote nihna a lian 4, a neu 7. Thuakzawhna tha. Mark pen lamsautai kimawl mi le pawlpi mun nih ah kum 35 sung pastor a sep khit nung deuhin pensen la hi. A kipiak khuttawite lakah tai kidemna khedap thak kop khat kihel hi. Tuma kum 20 lai-in Mark tawh khatvei ka taikhawm ngei uh a, ahi zong amah pen a khan sungin ah khuapi citeng lamsautai kidemna ah a sau penpen a kiciamteh tai 26 le point 2 ah kihel kawikawi hi. Pensen a lak lungdam koh ni-in khuapihte le naseppihte in Mark i thuman cihtakna pahtawi uh hi. Pasian vangliatna le hehpihna hangin Mark pen a tawp dong a tai zo mi khat ahi hi. Nuntakna cih pen lam tom taina sangin lamsau tai kidemna tawh kibang zaw hi. Tawlin kilungkia thei hi. Ahi zong Pasian a umte ading a hehpihna le thahatna bei thei lo hi. Thongkia Paul in a nuntakna a bei kuan lamin Timote tungah kidemna ah hoihtak ka pang khin hi. Taina lampi a mong dong ka tun hi. Upna kikemcing khin hi, ci hi. Nuntakna zawite in mun tuamtuam hong tunpih thei hi. Nuntak khualzin sungah koikoi ah i om zong upna tawh kidim thuakzawhna a om loh phamawhin tua in phattuamna piangsak a, Pasian pen eite thahatna i zung le nak hi-in hong hehpihna in ama vantung kumpi gam sungah bittak hong tunpih ding hi cih i phawk ding kisam hi. Lungkia in na om laitakin Pasian thahatna bang hunin ngah ngei na hi hiam? Kha Siangtho tawh kidim thuakzawhna a nei mite in tha hong bangci piak uh hiam? Kong it Pasian, nang hong umte teh theih loh thahatna a nei tangmi ahihna hong phawksak den in. Amaute tainapi un tawl lo ding uh a, amaute lampaina